Sa lutu na buto ena kedra maliwa na tamata ni Kalou. Ira na Juta, ira na Isireli, sa vakavoqataka na qase, na parofita, na kauwai ni Kalou, ni sa lutu na butokaleka ni bula. Sa yali na vinaka, sa kaya vei ira, meda mai lako ena nona rarama na Kalou. Sa vakadewataka tale ga o Joni na nona itukutuku. O Joni na nona yaca na Dauveipapitaisotaki, tukuna sa lako mai na rarama dina. Sa dusi Karisito, sa i koya sara ga na rarama dina. Sa lako mai me vakararamataki ira kece ga na tamata era tiko e vuravura. Sega ni tukuni me vakararamataki na vale, se dua tale ka se vakararamataki na gaunisala. E inaki me vakararamataka na bula ni tamata. Ni sa dau lutu na butobuto, sa vakilai na kena ca. Kevaka e dua na ka e bibi me vakararamataki, na bula ga ni tamata. Au digitaka kina na noda ulutaga ena mataka edaidai, meda mai lako ena rarama i Jiova. A dua na noda masu. Keimami sa gadreva ga na nomuni rarama na Kalou. Levu na gauna keimami sa vakaisulu vavinaka ina buto e tu e loma. Sa vakamawe na neimami lakolako. Keimami sa gadreva me sa cila tale mada mai na rarama ena vukea na neimami bula, na neimami lakolako me cabe kina na gauna vinaka. Ni rawata duadua ga vei keimami na Kalou. Ni vosa ni keimami waraki kemuni. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Sa dua na ka e talei dina ka marautaki ni sa lewe vuqa sara vei keda era sa na levu ni vakatulewa eda vakatulewa kina. Se levu ni digidigi e tu meda digidigi kina. E lewe vuqa era sa digidigi ka vakatulewa ena dina levu e veilaveti tiko vei keda edaidai. Ni ra sa tu ka veiraiyaki, era sa raica ni vanua vinaka duadua meda lako kina, tu kina na bula, sai koya meda lako ga na nona rarama na Kalou. Na veibasai. Walk in the darkness of evil. Au kaya ni marau ni lewe vuqa vei keda sa digidigi tiko kina. Ia ka ni rarawa tale ga ni levu tale ga sa digidigi tale ga me lako tale ga na vanua veibasai. Sa kaciva na Kalou na nona tamata oqo me vakatoka me yacana o Aisea. Ra tukuna na daunivolavola e nakita sara ga na Kalou sara ga vata kei koya me yacamu o Aisea. Vakadua e tu i ke o Aisea, sega ni o iko oqo. Oqo na Aisea ka lewa na Kalou me yacana o Aisea. Me rawa ni vakadeitaka na matata ni nona inaki na Kalou. Koya e lutu vakalevu tiko mai na gusu o Aisea me ra kila na ivavakoso ka donumaka tu na gone butoka ni gadreva na Kalou me ra vakabulai. Ni gadreva na Kalou me cabe tale na gauna vinaka na nodra ilakolako. Me ra lesu mai na butobuto kei na rarama. Na gagadre ni Kalou kevaka e vinakati me vakamacalataki na rarama ni COVID-19 edaidai, e va na vosa vakaperitania e tekivu ena matanivola na R. To return, to repent, to be restored, and to believe in the redemption plan of God. Na va na R ya. Sega wale ga ni noda lesu ki na rarama me yaco vei keda na taucoko ni ka e nakita na Kalou, me yaco sara ga na nona veivakabulai. E tiko na nona itavi na Kalou, tiko tale ga na noda itavi o keda. Cava e loma na ka bibi oqo, na noda vakabauta. Rogoca ni vosa tiko e dua na mata digitaki ena dua na soqosoqo vakapolitiki, ni sa tukuna tiko, o keitou rawa ni vakalesui Viti tale na gauna vinaka. Sa da ca tiko beka. Ia so vei keda sa vakatusa tiko ni sa sega ni vinaka, e? Ia rawa ni da lesu vakacava kevaka eda sa vakila ni sa ca mai na ilakolako? Sa sega ni vinaka mai so na ivakarau ni ka sa vakatulewatataki na noda ilakolako. Ia na rawa vakacava? Kaukauwa vakapolitiki? Na ilavo? Au nuitaka ni da na qai lai veitalanoa kina ni sa oti na noda lotu ni siga levu nikua. Vakavinavinaka ni sa coki oti na icocogo ni Bose ko Viti. Ka qaravi na yabaki oqo na vula o Okotova. Rua na ka e talei kina vei au na Bose ko Viti oqo. Matai, e veisau na kena vula mai na Okosita ki na vula o Okotova. Ena loma ni macawa e cabe kina na rarama mai na matavura mai na yavu toka, na rarama ka vakararamataki Viti. Totoka dina vei au na noqu vakasamataka tiko sa gauna dina vakalou na Bose ko Viti oqo. Meda nanuma lesu tiko na rarama oya. A cabe kina na gauna vinaka. E lutu kina na iwau. E lutu kina na moto. E qase dau coka i liu, e? E qase dau viri. Dua na turaga tu mai na koro, turaga dau viri. Dau dua na ka ke vinakata me virika e kau moko oqo. Ni virika mada ga na bulumakau e loi ke mate. Ia sa lutu. A lutu kece ya, sa boko tale ga na buka. Ko marautaka kina ni a caka tiko na bose oqo me vukei keimami, keimami vakananuma vata tiko na rarama oya. Me keimami vakatulewataka na lotu e Viti, koya me rawa ni vakaroya ka vakacabera tu ga na vinaka na rairai oya. Raica tiko na rarama ka cabe mai na yavu toka. Kena ikarua, ka e talei kina vei au na Bose ko Viti oqo. Niu rogoca toka vakamalua na vosa ni tubetube ni kamunaga ni mata ni gasau ena vanua vakaturaga o Kabara. Ena dua na cala era vakanananu ga kina ni a cala kina na vanua na 50 na yabaki sa oti, sa vakamawe tiko mai. E kaya e dua na itokani ni se vakamawe toka ga na dra ena dela ni soso ka vakayacora kina na laba vakadomobula oqo ena dua na siga levu. Vaka e rere na yaloqu ni vakamacalataka tiko vei au na noqu itokani talatala ni keirau vakasigalevu toka ena dua na valenikana i Suva. Na tukuna tiko na dina levu oqo, na dra ni ka lako mai na nona qavokavoka e dua oqo, ceba sara i ke na matau ni sivisivi. Cavuta mai, lako edratou vale, davu tu nona tata, ta sa caka oti. Kena isau vinaka. E talei kina vei au na loma ni noda ilakolako me na dau raica vata tiko na rua na dina oqo. Na rarama a cabe i liu, kevaka eda sega ni dau kauwai, ena dau lutu na buto. Kevaka eda sega ni yadrayadravaki meda taura matua na kena ivakavuvuli ni rarama ka cabe mai na yavu toka, rarama ni vosa ni Kalou, na levu na ka eda na vakacalakataka ara. Sa na irairai ni lutu na buto, sa dau domo rogo kina na domo ni Kalou, tou mai lesu. Tolu saka na ivakavuvuli au nanuma me noda ena siga levu edaidai. Matai, e dusia tiko vei keda na qase oqo o Aisea me ulunivanua cecere duadua ko Jerusalemi. Ni vinakata me vagolea lesu na vanua ki na vanua gauna vinaka, a tu kina na veivakalougatataki ni Kalou, e kaya vei ira, dou mai cabe ki na ulunivanua cecere duadua ena vanua o Isireli, ulunivanua ko Jerusalemi. Kemuni na veiwekani, kevaka da vulica na vanua o Isireli, e rauta ni 1000 vakacaca na levu ni ulunivanua e tu kina. Ia, ulunivanua cecere duadua na ulunivanua ko Erimoni. 2236 na mita na kena balavu. Ia na delana oqo mai Saioni ka taraka toka kina na valenisoro mai Jerusalemi, e 785 ga na mita. Kena ibalebale, sa itukutuku vakaibalebale e cavuta tiko na qase oqo ni via vakalesuya tiko na vanua ki na gauna vinaka. Sa sega ni baleta ga ni tiko kina na valenisoro. A sega ni rairai vinaka ni valenisoro kei na veika talei e tu na valenisoro. Baleta nona vakaio tiko na Kalou me tiko, me tiko ena kedra maliwa, me tiko ena vanua o Isireli, ka dau vosa tiko vei ira. Seloa ni vosa, vakamawe, the influence ni nona tiko, nona vosa na Kalou me bulia vou tiko na nona bula, vagolea vua na Kalou, na vakaitovotaka na itovo ni Kalou, me domona na Kalou na draki oqo, ka vosa vakalougatataki ira. Da vinakata meda lesu, ia sa i koya oqo na itukutuku ni lesu. Da vinakata na vinaka, sa i koya oqo na itukutuku vinaka. Me cabe na sautu, kauta mai na veiwekani vinaka, kauta mai na veivinakati, kauta mai na lewa dodonu, na tubu na veika talei, e basika na veisolisoli vinaka, tadola na veimatanikatuba, raici kina na vunilagi ni veigauna vinaka ni mataka. Tukuna tiko me ulunivanua cecere duadua ga na lotu, na noda lotu, lotu Wesele. Dodonu me tiko e lomadonu na itutu oqo, because the center of any worship is the word of God. Me bibi duadua tiko na qarava ni lotu kei na rogoci na ivunau ni Kalou kei na kena vakayacori. Nikua sa levu tale tiko na ulunivanua sa tiko, sa vakacava? A dau mosi dina vei au so na gauna sa dau tau kina so na vosa bibi. Au sa tukuna vei turaga levu, lai vakadewataka tiko. Vaka se bera ni dua na italatala e caqeta e dua na turaga, o yau na kena isevu. Kakua ni takosova tiko mai na ituvatuva ni lotu mo vakadarawai tiko. Kakua. Sa rau lesu tale na lako i na koro na noa. Sa lako mai dua na veibulu. Ni rau veitalanoa tiko e tuakaqu, vakacava tiko na lotu mai na koro. O koya a via soli ulubale me tukuna, au lako qo sa lai cegu sara ga. Au tukuna da cegu ga ni sa biu ke na ligada. De dua, na ka tukuna Motekai vei Esiteri, de dua o mai tiko na vu ni gauna oqo mo lai maroroi tu na lotu, waraki au meu lesu yani. Au sa taroga vua na lotu mai na koro. Sa tukuna oqo me sa da qai lotu ga na Siga Tabu. Sa kua na lotu matasiga, sa kua na masumasu. Au sa tukuna, au sa voro mai, e leqa sa mai tiko, Kalou sa mareva. Kevaka eda via vakaduria tale eso na ulunivanua mai na ulunivanua oqo, eda na lesu tale na buto ya. Sa kaci na qase oqo, kevaka e dua na ulunivanua me ulunivanua cecere duadua, Jerusalemi, baleta na inaki cecere, na vakalesuya na vinaka na noda ilakolako. Baleta ni kaya tale ga vei keda na Same 119, na domo ni kacikaci ena mataka edaidai, tikina e 11, sa levu sara na kena isau ni sa vakabauti tiko. Kemuni na veiwekani, qo e sega tale e dua na kena isosomi. E? Sega tale e dua na isosomi ni dina oqo, kevaka da vinakata na vinaka, na kalougata ni lesu ki na gauna vinaka ni Kalou, koya eda sa kaya tiko na gauna oqo, sa ca mai. Kena ikarua, kau nanuma meu tataunaka na mataka vinaka nikua. Kevaka e dua na idre sa ibili me kaukauwa duadua, oqo. Kaukauwa oqo. Baleta na gagadre ni via rogoca na vosa ni Kalou. Baleta oqo e vakaivolatabu sara ga. Na otioti ni neimami siga ni bose, bose ko Viti. Na otioti ni veimama ni siga. E dua na gauna balavu e taura tu na neimami veitalanoataka na vakataki ni vakatagi kei na action song ena loma ni noda lotu. Au vinaka ni sa tukuna na iliuliu ni sere. Au sega ni vinakata meu vakamatautaka na vakatagi. Sa rui rogorogo vinaka na domoda me da laga se duma da qai kaila e rogorogo vinaka. Ia sa qai tukuni tiko ni sa vu ni nodra lako tiko na noda ivavakoso, ni sa warai ni vakatagi tiko na vakatagi kei na action song. Na bose ko Viti e sa vakadonuya oti. Vakataki na vakataki. Ia sa yaco tu ga na lako. E vakadeitaki keda na mataka nikua na ka e tukuna na tikina e 3. A ra na lako na tamata e lewe vuqa ka kaya, meda mai cabe ki na ulunivanua i Jiova, ki na vale ni Kalou. Ena vakavulica vei keda ko koya na nona ivalavala, eda na muria na nona sala. Ni sa kila na tamata na butobuto, dua na ka ena mositi koya, oya meu cabe i kea. Ena vanua e tiko kina na Kalou meu lai rogoca na nona vosa, sega ni vakatagi. Ia, e kitaka na iVola Tabu, na tamata e gagadre dina, ena gagadre me toso vua na Kalou, me vakavulica vua na Kalou na nona itovo kei na nona ivalavala me lako kina. Dina sa so na ivakavuvuli sa tu qo eda sa toso tiko kina. Ia e sega ni veisautaka na iVola Tabu. Na cabe ki na gauna vinaka e koto ga ena rarama oqo. Au ririko tiko na ilakolako eda sa lako tiko kina na noda veiqaravi. Baleta niu kaya tiko na mataka nikua, kevaka e dua na kaukauwa, e dua na ibili me tosoya tiko na noda ilakolako, oya na gagadre ni via tiko na gauna ni lotu ka rogoca na vosa ni Kalou. Ia e dua na ka au kauwaitaka tiko na noda ilakolako, e levu na gauna sa tawana tiko na ka au mai rogoca i ke, o Suva sega ni dau vaqori. Sa vakaturi na sota vakagone ni reli me da vuka vabeka. Sega, sega ni o Suva oqo. O Suva me da kana. Na levu ni noda caka kakana, na levu ni noda caka iyau, na tevu ibe, na tube kamunaga. Au sa tataunaka vei iratou na qase dau qarauna. Gauna bolebole oqo, kua soti na tevu ibe. Kua soti na vakaroti tiko mai na caka kakana. Baleta so na gauna dou na tukuna yani, o na raica sara ga na matadratou na bunigone. Iu. Dou sa bau raica? Io. Qai yaco yani na gauna ni lotu, sa ra vakasamataka tiko mai isa. Qai lako yani na ivunau, sa veicogadrogadro sara ga, sa taukena. Cogadrogadro sara ga. Sega ni waraka me bula na qai cogadrogadro ni sa tau yani na vosa. Sega, sa tubu rau tiko na cogadrogadro. Qai lako yani na vunau. Da lako yani, e cava e vunau, e vunau vinaka. Ia cava e tukuni? Orait, sa guilecava tale. Baleta qo na veicogadrogadro. Au sa rogoca tale ga sa so na vosa era sa cavuta na marama. Na caka kakana sa tu veikasiti tale. Vola Tabu e matata. Matanitu qo sega ni ka ni kana se ka ni gunu. Ia qai tukuna tiko o Joni na wase 6 tikina e 17. Ni sa oti na nodra kana na madrai kei na ika, siga tarava, ira tale sa baci muri. Qai rai tiko o Jisu, so vei ira na kana na noa, sa baci bau tale tiko mai. Kila vinaka sara ga o Jisu. Tukuna ko vei ira, dou kakua ni oca na kana. Me kemudou na madrai sa oti rawa, me kemudou ga e dua sa basika na bula tawamudu. I am the bread of life. Na vosa ni Kalou. O yau na wai ni bula. Au sa nanuma de sa sega beka ga ni vinaka na neimami vunau eso sa lako kina. De so sa ra lai vosa tale tiko mai. Au sa tukuna tiko mai sa keimami vakani tiko na covuca. Au nuitaka ni sega ni vaka kina vei kedatou. Da marautaka tiko na itukutuku e soli tiko vei keda. So ra sa tukuna tiko mai nomudou vunau sa vaka ga na dou vakadre vakavanua. Me vaka sa da vakacalakataka na dina levu oqo. Me levu na ka eda vakacakava. Qai sega ni vinaka tale na ivunau. Sa na dua na vakacalaka levu. Na inuinui ni vinaka e tu ga i ke. Meu sa tinia na mataka nikua. E tukuna vei keda na tikina e 4. Ena sega tale na lewe veiseleiwau. Ni sa na yaco dina na inaki ni nona tiko na Kalou kei na nona vosa kei na nona ivunau me bulia vou tiko na tamata, me cilava tiko na lomana na nona bula, na warai na lave isele. Au talanoataka tiko na mataka nikua na ka e yaco na gauna ni Bose Viti. Sa sega na ririko me caka kina na ka oqo. Sa cabe makawa tu na lotu. O koya ka veita oqo, au kaya tiko, rau sa veivosakitaka beka mai vakaveitamani. Sega sara ni ririko. Caka sara tu ga siga levu tutu na bula vinaka. Lako mai viritaka na matau, ta sa caka oti. Ka sa tiko vei keda na veiwekani. Ka oqo na lesu tale mai. E sa yaco tale tu ga na lave isele kei na cokataki moto. Au sa via kaya me sa kua ni caka na javelin. Sa vakavakavulici keda tale tu na cokataki moto. Oti mai dua na neitou gauna ni retreat, mai wilika tiko i vale na imatai ni Samuela, wase e 18 na tikina e 7. E kaya vaqo na iVolatabu, era sa vakasausau na yalewa ka qiriqiri tiko na ka vaka, sa mokuti ira na lewe udolu ko Saula kei Tevita na veiudolu vakatini. E cudru sara ga qase qo o Saula, lomaca. Ni tukuna ni vinaka cake vua o Tevita. O koya ka nona tamata ga. Nona itutu dokai, cecere oya, e sega ni vinakata me ra sa tukuna tiko mai na lewe ni vanua ni levu cake e vakamatea ko Tevita. Ni saka na noda ivavakoso, au rawa ni kaya vakadoudou ena mataka nikua, sa levu na yalo vakaSaula sa tu na loma ni noda ilakolako. Ena itutu dokai da tiko kina, tutu vakalotu, tutu vakaitalatala qase, e tutu vakaqase ni lotu. Sa sega ni dau rogoci na domo mai ra me tukuni ni vinaka cake e dua, vinaka cake na ituvatuva oya, se tarogi na dina ni veika e nanumi me caka. Au wilika tiko na Facebook na loma ni macawa. Vakaisaisa tiko mai na talatala qase mai Yasawa i Ata. Vakaisaisataki i talatala Alekula. A tukuna, isa, na noqu itokani lomani sa mai lako. Au nanuma sara na tou a veivalataka na bose ni yabaki na itutu vakaitalatala qase. Vakaikudou. E mai cake na veisisivitaki tutu. A cabe mo Radini sa mai tukuna vei au na neitou tiko mai ni vei na yaca ni vanua ya? Anchorage. Keitou sa veitalanoa tale tu ga. Oti sa oti kemudou. E au Radini talatala qase. Oti eratou na marama tale ga keitou toka tiko na raica tiko na nomudou. Ia, e vavei. Kemuni na talatala gauna oqo sa sega soti vei kemuni na kaukauwa. Vakataki ira na qase i liu. Ira sega soti ni vuli vinaka. So suga na kalasi va, kalasi vitu. Nodra veiqaravi e mana. Da vakila ni tu kina na kaukauwa. Era masu e yaco na bula. Kemuni sa levu ga na vuku vakatamata. Tuvatuva ga ena vuku vakatamata. Vinaka vakalevu. E dina sara. A levu na lomaca tu i cake qo. Na veisisivataki e colo qo. Na cola i sele. Na cokataki moto e tu i colo qo. Na veiliutaki ca, na kana ilavo. Viritaki vakaveitalia ni lewa. Au sa nanuma kina me sa veisau na ivakarau ni noda masu. Eda masu sema sa vinaka tiko ya. Eda masu vata sa vinaka tiko ya. Me sa da masu vata na nodra ivakarau ni masu na Ekalesia Katolika. Ni vosota vaka tu ke so. Me vakacava ya? Me vaqo. Meu sa masu, kemuni na Kalou, me ra sa lako mada ko ira oqo ena nomuni rarama. Mo na qai tukuna mai ki vei kemuni tale ga. Se me vaqo, keimami sa masuta na yalomuni, na nomuni rarama, me ra sa vagolei kina na luvemuni. Mo ni qai tukuna mai, i keri tale yani. Sega ni dau guilecava meu tataunaka tiko ga na tatau ni qase lomani o Joni Waniti. E vaka sega ni vakatara ira na kai Viti lotu mai muri me lotu vakavinaka na utodra oqo na kosipeli, na tukutuku vinaka, ni na kana tamata tale. Ke sa caka tiko i colo oqo, au dau tukuna tiko. Gauna keitou sa dau tukuna na vakatatabu. Ia keitou ga keitou voroka tiko. Vaka dau voroka mai colo. I ra ga oqo ka kavorovoro. Kevaka sa caka tu mai colo, ke bale caka tale tu ga i ra. Au sa tukuna na itukutuku ni veivakabulai. Noda gumatua na veika vakayalo. Na ulunivanua cecere sa vakaturi vei keda edaidai. Ke sa tagica na butobuto ni veika sa yaco vei keda, sa kaci tiko na Kalou meda lako ga ena nona rarama. Joni 1:9. Sa i koya ga oqo na rarama dina sa lako mai vuravura me vakararamataki ira na tamata kece ga. Keda kece meda rarama. Au sa vakamamasu, eda sa vakanamata ena siga ni sucu e cila kina na rarama oqo. Meda vakatara me cilavi keda vou na rarama. Maciu, me caudre na nomudou rarama ena matadra na tamata, me ra raica na nomudou itovo, nomudou ivakarau, nomudou ivalavala, nomudou ivosavosa. Vakarokorokotaki kina na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Au kaya vei ira na soqosoqo vakapolitiki e rua oqo, dou qarauna, de ra vaka na tiko mai Monasavu, dou sa na vakanavana vakarerevaki, vakavurevaki mai na dou bula. Ka ga keimami tukuna yani, mareva na Kalou. Sa vakanuinui ena mataka edaidai. Siga ni sucu vinaka eda vakanamata kina. Bera ni dromu na yabaki, meda sa kauta yani na rarama, meda sa vakararamataki keda. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu.